Ngasisu mahausaagumna Sana Leibak Story Collection na mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Laiga miga thungnaba wari asibu ibirakpana Unison Laikura. Hauzik mayamgi mafamda wari asi khudal tamjari mayam punna taminarasi. Thaina matam amada Leibak amagi ningthaugi mathanta poksabi masanupi ama leirami. Sakta suda henbi nupini mahaki mamingna Jingsubi haina kaurami. Mazaibe masingsubi asi atay mioi singa manaramde mahakti taibang semba mapu mahakpu yamna ningjarami amadi makoigi leibak adubu konbiriba khoyum laini haina launariba ingau lakpabu numik khudingi khurumjarami. Ayuk iyanda anganbada jingumagi maphamda hairang leirang katuna khurumjai aduga numidang wairam nami bakandana jingu makhuyada mairakatuna thamoi sengna khurumjai. Ningthau kiyambana mahaki amata poksabi masanupigi mawong matau asibu ubada mathamoi nungda yamna penjaba amadi harauzaba haibada oirami. Mahaki paripuri hakdakta asigumba machat asidi amukta oikhiba yaudri. Masanupigi thamoi sengba laining parai kanjaba matau asina hayeng tungda karigumba thaudok amadi soidana thoglakadauri. Nongmagi numitni Mahaki masada ningthau amagi masanupini haibagi napal karisu leiramde. Icham chamna micham amagum leirami. Jingsubina tarang laiza inauna masapumba sengna laiza sadeng lami. Madugi matungda konung manung aduda mahagna topna latuna thamjaba. Ingau lakpagi sanglen aduda laktuna ichagi kon amada hairang leirang haptuna makhu khudak kunduna khubak khuidau khada thamduna pukning changna thauni jarami. Mahaki mapukningda asumna khalami. He jingu khoyum athoiba jingu nangal na ahakpa jingu nang nakoliba poirei leibak asida aphaba nungaiba atuda pinabiyu ko papigi masing hengatuna leibak ase panaw singnaw muttaba haibado ohenbiyu ko tawlabi nanai aina jingu nangi nakhuyada numit khudingi hairang athumba leirang ahenba katuna thauni jaba asida pukning sengna ningjaba makta oirabadi taibang miyamna uba phangnadriba khoyum nangbu tawlabi nanai aigi imitta amuktang oirabasu uba phanghanbiyu ko jingu nakhuyada hanna khurumjari. Lai khoiramba loiraduna hogoli mazaibe masingsubina thamoi sengna lai khurumriba asigi maram asi jingu ingau lakbabu amuktang oirabasu mahaki mamina uba phangjarabadi haina khanbagi oirami. Adubu uba phangba phangdabra haibadudi makhatana yengkhisi. Jingu magi maphamdagi haiman leiman lauduna mapa mama anida chindam hange khanduna panthau sangai tamna laklami. Panthau sangai adudani ningthau kiyamba amadi mahaki taloi leima hayainuga wari ama sanarami. Ningthau kiyambana hairei asumna nazanupi asina lai ningbasi aisu tai ainasu ninghaningi adubu lai ninglibani haiduna numit chuppa ama leibasidi aidi pamde. Mahagasi hojikti leisha mapung haibadu pura pharabani. Leisha ama oibagi hongnasa ngaihakta oirabasu mapal thoktuna lai jaipa langlaga malang ijik luudana adu sunate. Nazanapi se leisa phare haibado aisu khangi. Khoinau mata singa koiba chatlu haina aina kayarak pamelabani. Adubu mahakna yaba kauba leite. Mahakna yadriba adugi marambu kari leibagi. Ningol na mapamda kuina lishaduna leiba si yamna chumdabani. Ho aisu hairi isagi khangnajaba misaka leibra hainasu hangli leite hainadi khummi adu oirabadi isabi nazanupi asigi matik chaba nupa amabu mama mapa oiba ikhoina oina hekta thiduna khallasira. Madu khanabi hai aigi marup mapang singi masa ama hektada aina isabu thajabadi pamde aina pambade matik mathauna yamna leiba misakni mahakto hana yamna lairaba misak oijasana matik bucharabadi isa nupi mangonda thajaduna chauna luhongani. Asumna hainaringai tanja asida jingsubido makhuta polang macha ama paiduna changli. Mapa mama anibu yengduna hairei panthawa pokpa palem apokpi ngasigi laida katluraba haiman leimanni sida leire hairang amunba chindambiyu leiman ahenba nachombiyu
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯩꯃꯟ ꯂꯩꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯃꯟ ꯂꯩꯃꯟꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩꯃꯟ ꯂꯩꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯨ ꯅꯕꯦꯟꯗ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯖꯈꯤꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯈꯪꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯄꯣꯔꯝ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯍꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯅꯤꯛꯇꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯌꯨꯝ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦꯗꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯣꯏꯗꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪꯒꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯅꯣꯡꯍꯤꯛꯅꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯔꯔꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯆꯦꯠꯆꯔꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯛꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯀꯨꯝꯂꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯡꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯥꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯖꯒꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯁꯨꯏ ꯏꯄꯨꯕꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯣꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ
Ipu, nasu ay konung asida adumak nungay na laybiro. Ipugi maphamdagi nasu ay na khangningbा kaya ama khangjahauragi. Nang na hairabanina. Ipu sida lengdana adumak layrage. Ado nang na hangningi haiba wafambu karino hekta hangba hauro. Aikhoi taibang miyoibana lai asibu ningnari. Adubu lai ningbagi lambi asidi amaga loina khetnari. Matang asida achumba asengba laining lambibu aikhoi karamna thigani amadi khangnaba hotnagani. Masibu amukta marik chumna ipuna takpiyudo. Ingaw lakpa laina saywanba laining banupa aduna asumna asengba laining lambigi maramda taklami. Pak chaw khraba laining lambini. Adubu aikhoi chatkadaba lambeldi amakhaktani. Aikhoi ayekpu saktam ahakpa mitam nung achauba ching awangba mi athoiba sing asibu laini haina ningnai lanai amadi mai ising nungsit atia numitha imai pa sina chingbasu laini hain ningnai do laining ba asipai adubu laining ba heitrabadi mangningai gi masakni kanagumbana laining lambi na yumpot tanbasu yawnari do Taibang ngasi pipa oiba laigi masa masuni aikhoi isadasu lai loinari haibasi khangadabani adugumba lai adubu tinsak lai sak khangna ningba heitrabadi laining lambi da langjaba oina thoktuna punsi tenduna tokani maram asi leibana lai oikraba ipa ipu singna asumna paurongna duna thamlamido paurau adudi khongba nawa piren hai amun asi taujing hairangdi tangkhai zaraga tangkhai amana thakta langkhatne masina khamnung sawa tan kraba makhoibu aikhoina nungsiri makhoibu laini khanduna makhoigi saruk tamlibani haina longne aduga amuksu laining libani haiduna mafam marang khangdana angaw yumbal joiha laining na kari sukana bapide isang iranbu maham oina tahalli aduna aikhoi pumna makna asumba laining lambi ama chatke hairabadi puksel sengba amadi masak masa munna khangnaba hotnaba asini asumna paujel pautak piringai cherak asida majai bima chingsu-bina makhuta senga apakpa ama pairaga madugi mathaktana hairang amunba makhal makhalna macha tana khaiduna haptuna puraklami chingsu-bina laining hal ipubu yengduna asumna hairi ipu nasuna khurumjari yangdau lamsang lakpagi ipugi samu hapsangdo waramgani nasu aina hairang haikhal khara khaiduna pujarakli amukta chindambiyo samu hakjang tekhatpra yengbiyo laining haldu mamit aduna wa ngangliba nupi adubu yenglubada majaibe mamahaki phajaba chinglo matau aduda mitpham hongningdre thamoina khoidaba haibado oirami mahakpu mahaki taloi khangoi he oininglakhlami laining hanna majaibe mana piba hairang haikhal adubu charami hawbuda sumapa leiramde piktak tauba matum taba hairang adubu chabada masada leiramba chokthaba pumba adu loina phakibagum tawrami maduda laining hanna sumna hanglei isu nupi nang napijaba hairang haikhal sing asigi manungda maku panba piktak tauba sintak taba hairang asibu kari hairang no maming na kari kaubage ipu hairang ase achamba hairang amanate kumja kumsing amagi ari anau langdaida tatnaba yadraba litpungum langlana chetna puliba hairang ni hairang magi haikhaldi ani sui hainasu hainaido adubu masigi haikal asimadi tara kaithilde yondaba yumlakta haudaba hairang ni nahan nong ipahaning thaugi mataw ama loibi chingda lei mahakna manai masel kaya tawduna purakpa hairang ni hairang magi koloina hairi haina koloye chingsu-bigi ingna changkhonna ningthiba saktam amadi mengna thotna khoithumba khonjel animaktu pulap pasinarabada nonglongi thamoi mahakna dikhaina khoida zarure mahaki oina basu soidana hotnarakadauri ningthau kiyambana laining hal ipu adubu sana konungda nungaina thambirami chaning bata pijarami amaromda ningthau kiyambana mahakna masa mamam langlengidamak khankiba wakhal adudi khanba toktri karamba makhalgi changyengduna thauna phaba afaba nupa amabu phangani haina khalami mahangna asumna wakhalna wana leiringe mikup asida laining hal ipu adu sangsilaktuna asumna hairami
Ishu ningthau na cinta potlumnaduna mai thongda nungbangna leibagi maong utliba adubu kari tauba yaurabage napu aingonda hekta hayudo ipu nasuaina khaliba sidi aigi amatta pokchabi ichanupi langlena se haujikti leisa sarek mapung phare mahaku thajayonjabagi matam haibudu yaure matam asida mahaki nupa oigadoriba misak adubu khanbagi achauba changyeng amadi pangthokningli changyeng pangthoktuna thauna phaba misak amabu khanduna ichanupibu thajaduna chauna luhonggi haina khalli adubu kari karamba changyeng taugadabano haina khalamlibani ipuna khangbiba leirabasu hekta haibiyu Laining handu ningthau aduna hairibo wafam aduda matang chari khanduna Jingsubibu magi oina lauba yaragani khanduna taibang kana amana ngamloidaba changyeng amabu asumna hairami napuna haige masimak tausi isu nupigidamak thauna phaba nupa khangani achauba changyeng asi asumna taurasi leibak asigi manungda leiriba achauba chingsangsing asigi manungdagi leibak asigi tamba pakhang nupa makhaina khutta khulai amatta paidana yaro shadanduna achauba kairen kaijau ahumbu phalasi kai adagi I marik amatta thokhanbasu yade isu ningthau masimak tausida Ningthau kiyambana ngakjanana ipuna hairiba wafam adude yamna luba haibudu oiroidra khutta khulai paidana yaro sa phaba haibasidi aruba thabakni masida sunatana Yaro kaijau amadagi hindoktuna kai ahumbu hingna phaba haiba asidi yamna luri kana amattana ngamloipu ngamgani angamba misak ama soidana thulakani mahakna pamba kairen ahumbu phaduna isu ningthaugi maphamda soidana kalakani napu oina hairiba wafam asi thajo aina hairiba wafam asimak sagol hanjabada pakthang haluso Laining hal aduna hairabada ningthau kiyambasu hoi haina yaraduna changyeng marul adumag sagol hanjabada haiduna leibak aduma sinba thungna sagol pau thahalami haujikti sagol paujel adubu miyamna tanaraduna nupa pakhang makhaidi mazaibi mabu pambagi mayaina makhoi masel haunaraga umangda sangduna yarau kai thatuna phana ba hotnarami jingsang khuding makta tamba nupa makhaina sau saduna leina khirami Somdana lining handupa adudi konung manung aduda lengdana leirami namidang wairamgi matam amani matam asida lining handa singsubibu lona yengjerami singsubidi mahausagum namidang wairam aduda khoyum lai ingau lakpagi sanglenda changduna maira katuna khurumjerami lining handa chepthaduna yengli madubu singsubina ukhirami singsubina changsilaktuna asumna hai ipu nasuna lai khurumba sibu yenglibra yenglibani ado nangna namit khudingi lai khurumduna chingu mahakpu ningjariba sibu karigino kari maram leibage Ipu ingau lakpa lai mahakpu nasu aigi mit asina amuktang uba phangjarabadi haiduna mahaki maphamda uhanbiu haina ningjaribani adubu ipu nasu aina taibang mirol tarakpa matamdagi asumna ningjarakpani adubu hojik phau taibangdadi lairaduna nasu aigi khomlen manglan chada phau udri thabu thajadreda idi thajadaba tawgano amadi nangna ningjaba adusu thayaida lepthokhige haina khangano nangna ningjariba adu nongmadi soidana thungani mahakto nangi nanakta nangi mitmangda soidana leplagani karigumba mahakna nangi mitmangda lepa thoklabadi matam aduda nahak kaidawgani Ipu chingu khoyu mahakpu to labi nanai aigi mitna uba phangjabadi pokpagi mahayale haina khanjagi aina tawjariba mahakpu ningjariba pumba ase mahakna loina thawjan bire haina ningjagi karigumba mahakna aigi mitmangda lepa thoklabadi aina asumna haijagani chawraba leibak asida leiriba mipum khudingmak asigi maphamda ana ayek yahanbigano khunjaw leichaw pinabiyo nungai yaifaba nongdambiyu haina
ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯏꯄꯨ꯫ ꯃꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯇꯔꯥꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯄꯥꯎꯁꯨ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: ꯏꯁꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯄꯨꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯟꯕꯨꯅꯣ? ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯐꯥꯅꯕ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯄꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯐꯥꯔꯨꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯐꯥꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯏꯄꯨꯒꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨ ꯂꯝꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯟꯅ ꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯗ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯥꯟꯒ ꯐꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯋꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ, ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ, ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯅꯨꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯝꯁꯦꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯈꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯏꯄꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯣ, ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯕꯨ ꯍꯤꯡꯐꯥ ꯐꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯧꯅ ꯈꯪꯁꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯏꯕꯛ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯜꯂꯕ ꯋꯥꯁꯛꯄꯨ ꯁꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯉꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯊꯣꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯂꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯊꯣꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯕꯨ ꯍꯤꯡꯐꯥ ꯐꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯁꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯎꯇꯣꯡ 2-3ꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯛꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯍꯥꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ. ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯎꯇꯣꯡ 2-3ꯇ ꯅꯠꯇꯦ, 8-9ꯕꯨ ꯍꯥꯟꯖꯒꯦ. ꯏꯁꯨ, ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯛꯊꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯕ ꯉꯝꯅꯤꯅ. ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯊꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ 3-4 ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯟꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯄꯨ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ. ꯏꯄꯨꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯁꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯁꯨꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯦ. ꯏꯄꯨ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯄꯨꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ. ꯅꯁꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ. 2 ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ. ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ, ꯁꯛꯂꯣꯠꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯎꯇꯣꯡ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯡꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ. ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ? ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ? ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ. ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯛꯂꯣꯠꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟ 3ꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅೋ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯔꯁꯤ. 2 ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟ 3ꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎ 3 ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ. ꯏꯄꯨ, ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯈꯨꯏꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ, ꯑꯩ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ.
ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯂꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯍꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯇꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯖꯩ꯫ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯞꯂ ꯊꯥꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯎ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫